ທີມນັກປັ່ນ ວັດພະທາດພະນົມວໍລະມະຫາວິຫານຄັບ ໄຫຼເຂົ້າວັດພະທາດຄັບ ທີມນັກປັ່ນຄັບ ເນື່ອງໃນວັນພະທາດພະນົມຄົບຮອບ 50 ປີທີ່ລົ້ມຄັບພີ່ນ້ອງ. ປັ່ນຫຼາຍດີຄັບ ເປັນງານລຳລຶກວັນພະທາດລົ້ມຄົບຮອບ 50 ປີຄັບ 50 ປີຄັບ. ຫຼາຍຄັບ ເປັນທີມນັກປັ່ນຄັບ ທີມນັກປັ່ນ. ພີ່ນ້ອງສື່ມວນຊົນ ວັດພະທາດພະນົມວໍລະມະຫາວິຫານຄັບ. ບໍ່ແດດປານໃດຄັບພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິເຂົ້າໄປຂ້າງໃນວັດພະທາດຄັບ ຂໍອະນຸຍາດຖອດຮອງເທົ້າກ່ອນ ຖອດຮອງເທົ້າກ່ອນຄັບ. ຂະບວນນີ້ຍາວຢຽດຄັບ. ເປັນວັນລະລຶກອົງພະທາດພະນົມລົ້ມຄົບຮອບ 50 ປີຄັບ. ຕອນເຢັນເພິ່ນກໍຊິມີບວງສວງນຳຄັບພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເປັນທີມນັກປັ່ນ ແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງສາຍບຸນມາຮ່ວມທຳບຸນທຳທານນຳກັນນະຄັບ ຫຼາຍດີຄັບພີ່ນ້ອງ. ແຫ່ຮອບວັດພະທາດຄັບ. Opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. วันคล้ายพระธาตุพนมล้มครับ ครบรอบ 50 ปีครับ เห็นปะ นี่ครับ แห่รอบองค์พระธาตุพนมครับ แห่รอบพระธาตุพนม เอาไปห่มผ้าข้างในเลย ทำเวลาให้อากาศร้อน เชิญจ้า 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yaṃ kammapunnabhavikaṇṇanti rāgasahagataṃ tatra tatrābhinandinī seyyathidaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya virāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Ime bhikkhave pubbe ทั้งเสียง ทั้งเสียง หันมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม Pariññeyyatīti me pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ.